Wel, dyma ni wedi cyrraedd prif seremoni'r Eisteddfod, sef cadeirio'r prif lenorion. Rydyn ni'n lwcus iawn o'n diwylliant yma yng Nghymru, a'r Eisteddfod yw pinacl gweithgareddau diwylliannol ein cenedl. Mae'r Eisteddfod yn rhoi cyfleon i bobl gystadlu mewn nifer y wahanol feysydd o actio i ddawnsio i ganu mewn côr. Yn wir, drwy eisteddfodau cafodd nifer o'n cantorion a'n actorion gorau eu cyfleon cyntaf i berfformio ar lwyfan, a rhai megis Bryn Terfel, Rhys Ifans, Iwan Griffith, Taran Egerton, Matthew Rhys, mae'r enwau yn ddiddiwedd, wedi mynd ymlaen i fod yn berfformwyr byd enwog. Ond y cadeirio yw'r prif seremoni yn yr Eisteddfod. Fel arfer, rhoddir y gadair i'r bardd gorau yn yr Eisteddfod, a mae hyn yn draddodiad sydd yn bodoli ers dros 1000 o flynyddoedd. Rydym yn gwybod am hyn am fod sôn am gadeirio beirdd yng nghyfreithiau Hywel Dda, ac fe farw yn y flwyddyn 950. Felly, dyna dystiolaeth o ba mor hen yw'r traddodiad hwn. Cadeirio'r prif lenorion yn hytrach na'r prif feirdd fyddwn ni yn ei wneud heddiw, sef cadeirio ar sail yr ysgrifennu gwaith creadigol mewn unrhyw ffurf, boed yn gerdd, stori, dyddiadur neu unrhyw ffurf arall. Helo, Elen ydw i, Dr Elen Ifan, a dwi yn ddarlithydd yn Ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd. A fi sydd wedi cael y fraint eleni o feirniadu cystadlaethau llenyddol Eisteddfod Ysgol Llanhari. A fi wedi bod wrth fy modd yn darllen eich ymgeision chi, a diolch yn fawr iawn a llongfarchiadau mawr i bawb sydd wedi cystadlu. Mae yna lot fawr o frwdfrydedd dros ysgrifennu yn amlwg yn eich gwaith chi, a lot fawr o botensial hefyd, felly gobeithio y byddwch chi gyd yn parhau i ysgrifennu. Cyn i mi ddechrau traddodi'r feirniadaeth, mae rhai fi ddiolch yn fawr iawn am y nifer o ddarnau ddath i law. Mi oedd yna 44 ymgais i gyd, felly diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cystadlu. Y testun oedd daw eto hael ar fryn, a mi wnes i fwynhau darllen eich dehongliadau gwahanol chi o'r dyfyniad, o'r dywediad adnabyddus yma. Nawr, does dim modd i fi enwi pawb yn anffodus sydd wedi cystadlu, ond mi fyddai'n trafod y testunau sydd wedi cyrraedd y dosbarth cyntaf a chyfeirio hefyd at ambell un o'r ail ddosbarth. A wedyn, wedi mi ddweud ychydig bach am y darnau, mi wna i ddyfarnu pwy sydd wedi cael cyntaf, ail a thrydydd wedyn. Felly, yr ail ddosbarth. Yn y dosbarth hwn, mae aderyn, cadair fi yw hi, 2 fetr, Jack a Joke, Pili Pala a y boi ar y sgrin. Mi oedd delweddau pwerus yng ngherddi aderyn a cadair fi yw hi. Un o'r dagrau tu ôl i'r masg gyda aderyn, a wedyn cadair fi yw hi eisiau gweld y byd fel aderyn, disgrifiadau hyfryd fyna, diolch yn fawr. Mi oedd 2 fetr a Pili Pala yn canolbwyntio ar y gobaith wedyn. Y naill yn cysylltu yr enfys yn effeithiol gyda'i neges, a'r llall yn dangos cyferbyniad clir o'r tywyllwch yn Pennill Un i'r gobaith yn yr ail bennill. A mi nath Jack a Joke wedyn bersonoli'r feirws yn effeithiol yn ei gwaith nhw, a mi oedd dyfodol, delfrydol y boi ar y sgrin yn un dwi hefyd yn gobeithio ddaw yn wir. Felly, nawr at yr dosbarth cyntaf. Ac yn y dosbarth hwn, mae arian byw, cadwch bellter, dim fi oddau, y ddraig, y delyn a yr haul ar fryn. A nawr rhywbeth bach am bob un o'r rhain. Felly, arian byw i ddechrau. Ond mi oedd hon yn stori wreiddiol, wahanol, am dywysoges oedd yn darganfod beth oedden ni gwneud hi'n hapus mewn bywyd. A mi oedd y paragraff cyntaf yn creu dirgelwch o gwmpas cymeriad y dywysoges yn dda iawn. Cadwch bellter wedyn fel stori ddirdynol am ffoaduriad ifanc ar daith o Syria i Gymru. A mae yna strwythur dda iawn i'r stori hon, stori afeilgar iawn, ac mae rhyddhad y cymeriad i'w deimlo yn glir yn y paragraff ola.
a o'n i'n hoffi'r cyferbyniad effeithiol rhwng y ton o hapusrwydd sy'n cael ei ddisgrifio ar y diwedd gyda'r tonau llythrenol sydd wedi bod yn bygwth y cymeriad just cyn hynny, felly oedd hynny'n effeithiol iawn. Dim fi oedd e wedyn, stori sydd yn adrodd hanes streic mewn cymuned glofaol. A mi o'n i'n hoff iawn o'r ddeuoliaeth rhwng yr haul a'r tywyllwch oedd ar waith fan hyn. A'r ailadrodd oedd yn defnyddio i greu awyrgylch ar y dechrau hefyd, bob awr, bob dydd, bob wythnos, bob blwyddyn. Oedd hynny'n effeithiol. Mi oedd y ddraig wedi dehongli'r testun falle chydig bach yn wahanol. Llai gobeithiol nag ambell ymgais, chydig bach yn fwy amheus efallai. Teimlo fel falle bod yna rhyw fath o farc cwestiwn ar ddiwedd daw hael ar fryn gyda nhw. Ond mae'r gerdd yn cynnwys delwedd bwerus o lofrydd sydd yn gudd a sydd byth yn dangos ei hun. A mae'n cloi gan ofyn a ddaw'r llofrydd yma byth i'r goleuni, felly delwedd estynedig dda iawn fan hyn. Mi oedd gan y delyn bortread dirdynol o efaciwi yn mynd o Lerpwl i fferm yng Ngogledd Cymru. A mi oedd yr awdur yn ymdrin ag emosiynau yn dda iawn. Ac y gwahaniaeth rhwng y prif gymeriad a'r cymeriadau oedd yn byw yn ei gartref newydd mi oedd y cymeriadau yn gallu dod o hyd i dir canol a mi oedd honno yn olygfa dda iawn. Yr hael ar fryn wedyn, dyddiadur oedd gyda nhw, dyddiadur o brofiad mewn ysbyty. A mi o'n i'n hoffi'r ffordd oedd y darn yn dychwelyd at y syniad daweto hael ar fryn. I ddechrau yn ansicr yn dweud bod nhw ddim yn gwybod sut bod nhw'n mynd i ffeindio'r hael yma ac yn datblygu wedyn i fod yn rhywbeth mwy cryf ac yn fwy pendant yn y pen draw. Felly dyna yr ail ddosbarth a'r dosbarth cyntaf, a dyma sut dwi'n gosod y tri buddigol. Cadwch bellter yn gyntaf, arian byw yn ail a y delyn yn drydydd. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd. Enillydd cadair cyfnod allweddol 3 Eisteddfod Rithiol Llanhari 2021 yw Emily Harris o Lys Harry. Gwir yn erbyn y byd. A oes heddwch? Heddwch! Gwaed uwch a dwaed. A oes heddwch? Heddwch! Llif uwch a tlif. A oes heddwch? Heddwch! Roedd syniad yn dasgu gadair oedd i ysgrifennu stori am ffoaduriaid. Woddais fy hun mewn esgidiau o ferch ffoadur oedd yn teithio i Gymru am fywyd well ar ôl ei mam farw. Chwiodd hi colli obaith ar ei daith anodd, ond cofiodd hi beth oedd ei mam arfer dweud. Daw eto hael ar fryn. Roedd y syniad hyn yn sefyll allan i mi oherwydd mae gen i ddiddordeb mewn hawliau dynol. Ar ddydd Eisteddfod leni, mae dathliad mawr ei fri, mwyn cadeirio Emily, ein llenor dawnus ni. Mae hon yn heiddi cadair, yn wobr am ei dawn, ac uno yn y dathlu a'r canmol heddiw awn nawn. Wrth weld ein llenor dawnus yn derbyn clod a bri, cawn ganu gyda'n gilydd wrth roi ein diolch ni.
Wrth wrando ar y gitgan sy'n cyfarch llenor ein gwyl, cawninnau hefyd ddathlu a bod yn rhan o'r hwyl. Llongyfarchiadau mawr i ti, Emily. Gwaith llenor gawn glodfori, heddiw a'i llwyddiant mewn stori. Llenor a dawn i'n lloni, dyma le'n hyd, Emily.